Nō reira e te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere o te wā, tatū atu rā ki ngā tohu huarere mō te rangi āpōpō. I tēnei wā nei e matatea haere ana te rangi ki runga ake i a tātou ahakoa i konei i runga ake i a tātou ētahi kapua mātatoru i te ata nei engari kua mahea ake ērā kia matatea a runga ake i a tātou ana e kite ana koutou i tēnei whakaahua nei i te nui o te aupaki Kei runga i a tātou e iri ana i tēnei wā nei, he rangi mokopuna ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā o tātou, he rangi mōmōhanga me te tiro tātou ki te matapae mō āpōpō, ua kōpatapata ki Paihia me Whangārei hei te ata āpōpō, atu i tēnā he rangi pai huarere kei te haere ake ki a koutou katoa. Ana, parohi ana te huarere ka tau ki Tauranga me Whakatāne āpōpō, ka eke hoki rāua ki te 15 te pāmahana hei roto i te roanga o te rā āpōpō. Āhua kōmaru ki ētahi o ēnei rohe, anei rā a Whēkoi e hīkoi ana i tana hīkoi ki waenganui i ērā takiwā e rua te Wairarapa, ana, waihoki a Whanganui te papai o ia, ko Whēkoi e hīkoi ana i waenganui i a koutou, nō reira kia tūpato i runga i ngā huarahi, i runga i te ara hīkoi rānei, kei pahemo koutou, ka hinga koutou ki raro. Ana, ki Te Waipounamu iāianei, a Rangimōmōhanga ki te nuinga o koutou, haunga ngā kapua, ka iri ake ki runga i a Kawatiri me ōna hoa tata i ētahi wā. Ana, anei ngā wāhi tino makariri o te motu e kore e neke atu i te 11 te pāmahana āpōpō i roto i a koutou ngā rohe o Te Tai Rāwhiti o Te Wai Pounamu. Ki ēnei rohe, ā, iāianei, ana, ka makariri anō hoki, kite ana koutou i ngā tohu o te kōpaka ki Ōtepoti, Maruāwai me Waihōpai hei te ata āpōpō.